Kin ram harsa, kin mangbang vansang in tlan na pui khal sing kho. Minung dan tukin vakvai cang na pui khal kho Pathian in Israel mite ram a vakvai fangin Kanaan ram ah khuaiti le cawnhoi luang hmun ram ah kong hoi bangin kin makhat in vakvai na pui khal kho Canada ram ah khuaiti le cawnhoi luang hmun ram ah kin hleng ruaitu le tunnia kumpui kum khat song dawngpui caan vei khat nei sing ei tia song hmuahhmuah minung ai sungah kin pai lo neu in cak neu in kin kir khawltu kin Pathian hming song lo in um hmasa bertu seh. Dawngpui thu cu kin rel cio te hnak zo i le ling sa sek in a pui le pahnih khat ling le um pang thang in ti in dawngpui dan khim hnak in i rel ruai tu i ti ruai ding kha. I bang hang hmasa ber ah dawngpui ti hnak tu kin Laimi hmuahhmuah an nei. Le a ko dan dang lo, Tidim ten tu Khuado. Khuado ti, kin tu Dawngpui ti, Ngawn ten Dawngsawm ti, Halkha ten Thau ti, cia Falam ten Fang Er ti. Min khan sing kho, min dat lam te pawl tu ling sak lo man nei ve sek tu i. Cia cia kin miphun pui in kin nei hnak i, ti hnak neu he hmasan rel, hmasa ber ah rel a sing kho, a pahnih hnak ah Dawngpui he Thlaithar puai buah liang lo te le Thlaithar puai tu Dawngsawm ti ko te si ngai cia Lamsawm tin. Cia cia hemi Dawngpui sawn tu Thlaithar puai i lo le kin Lai pawl in sukon ti ko tu i si ngai. Rongkhawm ben puai. Kawl ten tu talen tiat puai ti le cia tiang ngai le kin tu Rongkhawm ben puai ti ngawn a sing. Cia Rongkhawm ben liang fang cia hlanlai pupa Pathian ling hlan te tu tun kum kumpui kum khat song ai rong ai tu thlaici kin nung ruai Rongkhawm ben in rong ai pha kin nei ruai tu kin khuazing hnenah tin cia puai lo nei de awng. Cia cia ang ngai ngai de ti hnak hi hen sing le. Cen a pathum hnak. Aw, a pali hnak te mana sing a bang pah li. Dawngpui nia he kinmah kin zui a. Tune ning khi or hnak te pawl cia he ai su nomi nun cumci or bang. Ai ele vel bang cia mi. Aw, hnem hnem in khai. Cia mi kin pupa i kin neih hnak kin khitat pha pha te le kin cumci neih hnak te pawl. Cian he kin pupa ten pawsawm kin khai ko kho lu. Cian he kin pupa ten pawsawm kin khai ko kho lu tuam kin khai ko kho cia. Le tinga sing sok ngang, sok ngang mai te pawl, ko te pawl cia, ar ko te pawl ton tu khai om. Kin cia, kinmah kin zin ci hmuh, kin zui a he, Dawngpui nia he kin saw nia, kumpui kum khat song ai. Kin neih hnak kin Lai miphun thawn pehpar in, kin neih hnak kin thuam hnaw le kin lam hmuahhmuah le kin lam hmuahhmuah suah hmun in hmang e. Cia man cia a thupui reuh in kin pupa ten tu lo hmang ten de. Dawngpui he uah sun reuh in zeiman te fang miphun pakhat ve i si ngai cia, dan le dun nei ve si ngai cia. Zeitinga sing kinmah hnik pon le pon silhfen nei sek si ngai cia mi te saw nian hmang dei ti hnak. A panga hnak ah he he Dawngpui he pakhat le pakhat khuakhat hnuak khat in bang lo ṭen ni maw ti tu ling lo ing. Kin khua sin cing kin hmang ve dan tu Dawngpui nia fang in cia tunah heta tu nau nei te hmuahhmuah sang emaw arti emaw suahtu seh ti de sing kho cia kumpui kum khat song ai Dawngpui nia fang cia ang hnak nau kin nei man ang hnak cia ang hnak bawn hnak in arti te bang maw sang te bang maw bawn duai de sing cia cia kin khua sin cing ten kin bawn hnak tu zu kin duh cang cia man kha lo i thei khat lam a tu. Kin tu nupang fa tu rel lo le pasal fa nei pawl hmuahhmuah kumpui kum khat song ai pasal fa nei pawl te hmuahhmuah he zubel khat teng teng tu ti le cia a nei ten tu ang ten tu zubel hnih kha lo suah de le cia nau sim ti hnak nei e. Nausim ti hna nei le ciami nausim fang khai ruh phi thawn, lam thawn, kin thuamhnaw thawn, cin dawngpui lam thawn, la thawn, cin cia kin talhmawng kin khuangte thawn cia pasal fa nei te na feh tuah lo le cia, ciami pasal fa te na pasal fa nei sing tun kum ah ci le kuang kin pung i ti le cia in dimdim in lam le cia in neitu te ar hnak zubel suah de le cin kum siar pasal fa te, pasal fa neitu pawl te he in sim ti nei le cia zubel khon hmun hmang de awng ing cia he hmun dang te nei le nei lo ti leng lo ing kho cia kin mai sim cing lam he kin hmang dan dawngpui kin hmang dan i. Hnawte bara he dawngpui he lungwa pelh siang lo. Ruah si zei bang tu ti ling hlen man khai ruah cing tu man khan hmang ten ṭo ṭio de. Pelh dan lo in dah hnak ve man ti fang kum siar hnak ing yo e. Mi tu ah he Tidim ten tu kon ti ko tai sing. Oh, khuado ti ko le cia cia. Kalamiu tu Tahan thawn rawi, Tahan lam thawn Lai le Kawl rawi bial Tahan an cia. Khuado tin khai tam ngan ko na pui le Chin hni tit ku ti am kio le cia. Chin kum thar tin hmang am ber e. Cia cia Tidim ten cia Bawn te le Chin kum thar ti hnak he. Ta cia Kawl te ai su ti um lo Kalamiu ai a hiam hmuah hmuah tu. Kawi ten te le Kawl te khai he la singil ve de. Tidim cia hiam run hmang tlang de cia cia rel hiam hnak tu he mi dawngpui he pelh lo ro in in pupa ten lo bawn ṭio hnak e man te fang kum lai rel hnak i ngio le kum tan hnak i le. Ta pakhat neu a thu san deuh kin ma khuat lek thang tho tho maw? Mi khuan tang hmang maw ti ling lo hna neu om le. Mania nau suak le kin ma Ottawa mania nau nei tu um ding a sing. Ka tun nia cia dawngpui hang. Cia cia tun nia sanghum kin ei hnak cia cia mania nau nei tu um man cia cia mi nau neu cia tun nia sanghum hmu hang man cia kum khat in siar kio e sanghum pil hmu zo hang ti le. Cia mi neu nei ing e cia cia rel hiam hna tu kum siar hnak in hmang i le thupi io in hmang e. Cia hang le dawngpui he ruah si zei bang man khai pelh lo. Cia fang in he mi dawngpui nia he kum siar tu bawn ben lo na pui le ni khua pha fang an bawn ve le kin tu mual sim ti hna nei le he khuasuah khuahnar lamah tlang lamah khan lamah cia cia ruh phi thawn khuang thawn theh tlurh thlo ve le kin con kiang thawn lam kong in ta zubel te kha phur fawm zu zu sem tu hna te kha cin mual lamah khan lamah lam tlang ve le cia cia mi lam ben fang in a tlung sal ve le cia in a lam sal ve cin ni hnih ni thum khai bawn ve. Cia cia dawngpui kin pupa te kin bawn dan. Cia he mi dawngpui he a zi ci io kin ruat ve hnak tu October ni 20 tu so. October lahpi full moon ti nga sing. Cita teng teng a bawn e kin Lai lam tu. Tun san tu kin Lai lam te khai bawn cuang lo hang. Han lai te tu a nia rori a daih thuah e. Zei man ti fang kum siar hnak i ngio hang tu. Kin Lai kum siar hnak i thuah i le cia hang le a nia lo. Lahpi tharan ah bawn lo le nei lo e. Cia hang le ruah si zei bang tu ling hlen man hava tharan teng teng a bawn kum siar hnak i man ti he pui yan lo dah tlang e. Cian he mi dawngpui he tun san tu minung hrekkhat tampui in tu hlan lai kin pupa san ti le hmang hiam lo lo um bial hang. Hmang kul lo. Pupa san ta hang in khuavang kin bia lai san e hmang hnak zin ci hmuh thu men ma tin cia hmang hiam lo lo um bial lo cia mi neu he i thupui io. Kei tu he tun khe i ke kawt na pui kho i ke tho tho hna tu. Kin pupa te miphun pakhat ei kin dan kin nei hna i man hmang lo theih lo feh lo theih lo i ruat hna um ve ve. Ei man dik khan hetin rel sele ciang ber tu i minung pakhat kin suak zawn ah ṭuanvo panga nei cia. Pakhat hnak tu kinmah lu miu zi, cia fang lu hmuh zi, lu hmuh zi cu leilung bu minung hmuahhmuah thawn pat tet in, cia fang pathum hnak tu bata zi, pali hnak tu naingan zi, panga hnak tu sipua zi. Cia cia minung tam ber in tu sipua zi he a loh theih lo i man cia sipua zi tu lang ṭen na pui le. Cia bata yi lang lo um bial, cia lumiu yi lang lo um bial e. Cia a ngaingai tu he mi panga he minung pakhat ei ṭuanvo kin suahpui ei kin tel hnak cia e. Cia man he mi tu he tu ni kin bawn hnak tu cia mi panga song ah bata yi khai tel lo, naingan yi khai tel lo, in a pui le lumiu yi Zanniat minung kin i man Zanniat minung leilung bum ah om ve i sing, miphun pakhat i sing, kin khai hnam bo vak vai men mai lo i sing, kin hak neu he lang ruai pen ngan lo le sing, mi pai kin cang kiau ve. Cia man he lumiu yi neu he a hau neu bang na pui a thupui iau. Hati nan kin bawn fam tun nia khai he sia ten pastor ten kin tel pui le cia. Kin miphun he he bang Canada kha lo om hnak kin ling e. Bawn lo sila kin ling awk tu lo. Lei bang minung i he kon ti om i kin ling tu lo e cia he. Lumiu yi a kul dan he cia mi neu thupui iau e cia man kum dang a khai. He ta an ur sun sawn kan hmang tlang pui sing kin ha. An hata bara ning sawm i. Amen.